Helo a chroeso draw i sianel YouTube Heno. Os da chi heb wneud yn barod, cliciwch ar y botwm tanysgrifio er mwyn gwneud yn siŵr bod chi'm yn colli eiliad o'r holl fideos gwych sy'n cael eu uwchlwytho i'r sianel. O'n i'n methu credu fe. Mae fe jyst yn mental. I was in a male choir singing Middle-dee Maddle-dee. Oh, I know that one. You know it? Jake, ma' hwn yn oer. Roedd y cwyno typical pêl-droed yndi? Dyn nhw'm yn iawn. Diolch yn fawr! I've lost my hen o virginity. Llanfair Pwllgwyngyllgogerychwyrndrobwllt Llantysilio Gogogoch. Shwmae gwylwyr Heno. Dwi wedi cael yr euphoria o weld sut mae Cymru wedi datblygu. Fi yw Vicky McClure, croeso i Heno. Os mae rhywun allan yna sy'n stryglo fel o'n i, mae eisiau cael help siarad gyda bobl a bod yn benderfynol a neud eich hunan. In Wales, there was something about the tightness of the community. They had their pride. Dyma'r cerflun cyntaf o fenyw anffuglenol i gael ei godi mewn man cyhoeddus yma yng Nghymru. Dwi wedi dreifio'r car trydan yma o'r ddinas i Ynys Môn. Dwi yn gobeithio, dwi wedi newid y byd. Uchafbwyntiau'r rhaglenni nosweithiol, air o'r archif a chynnwys unigryw. Tanysgrifiwch, hoffwch a mwynhewch. Croeso i Heno.